Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулӗ. Шупашкар хулинчи Кӗмӗл ҫӑрасем микрорайонта полицин вырӑнти пункчӗ уҫӑлчӗ. 8000 ытла ҫын пурӑнакан районшӑн ҫак ҫӗнӗлӗх уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ӑна Шупашкар хулин тавралӑхӗн тата халӑхӑн пурнӑҫ хӑрушсӑрлӑхне ӳстересси программӑпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Сӗм ҫӗрле кӳршӗсем шавлаҫҫӗ, урамра начар шухӑшлӑ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва вӑхӑтлӑ тивӗҫтерме, кӗтмен инкеке хӑвӑртрах татса пама кӗмӗл ҫӑрасем микрорайонта пурӑнакансене халӗ ҫӑмӑлрах пулӗ. Полицин ҫӗнӗ пункчӗн ӗҫченӗсем таврари лӑпкӑлӑхшӑн та, шӑпӑртлӑхшӑн та тӑрӑшма хатӗр. Ҫак участковӑй пункт полицине хула администрацийӗ туянса панӑ ятарлӑ муниципаллӑ программӑпалла. Ҫавӑнпа та халӗ халӑха ҫӳреме участковӑй патне ҫывӑх пулать. Паянхи куна ҫакӑнта пулать икӗ участковӑй уполномоченнӑй ӗҫлет. Пӗтӗмпе те пулмалла тӑватӑ участковӑй, паянхи куна вӗсенчен иккӗшӗ вакантлӑ. Йӗрке хуралҫисен пулӑшӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама малтан Кӗмӗл ҫӑрасем микрорайон ҫыннисен Патрис Лумумба урамӗнчи ҫурта ҫитмелле пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ӑна авариллисен йышне кӗртнӗ. Ҫӗнӗ микрорайонсенче полици пункчӗсене йӗркелессине Шупашкар хула администрацийӗ тимлӗхре тытать. Ҫывӑх вӑхӑтра Филипп Лукин урамӗнче те ҫакнашкал уйрӑм уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Ритков.